Pukbela o batai jidinai MP Reboti Tripura kisu je kok samani, omono tini ang kisa phiroknani nang tongkha hinwi tini ang kisa kok sanani. Actually, Reboti Babu je kok samani, obo wngkha bo chini o je party plenary o jeta ang kok samani abono bo base khai. Actually, bini je samani abo khub baseless. Karon party o, chini party plenary o je freedom of speech ebong Bharatni Songbidhan article ni 19 onusare chini party jehetu democracy aro jotoni motamot prokash khainani rights tongo. Aboni bagwino ang jeta kok samani aro kebo ano disturb khlaiya. Hingkhe kai aboni bagwino ang ani je bwkhao tongnani, ang je sana muchungmani abo ang aro kaham khai express khai mankha. Hingkhe abono twi le bini ta aswk interest tamo ba. Ar bo Maharaj no sob somoi no personal attack khaio. Oro bo personal attack khlaikha. Oro mwsa ba nini singho ni kok ya. Bo mwsa singho no tulona rwkhaikha, Maharaj no tiger ni bwskango singho khub osohai wngkha. Omtwi rok kotokgula kok bo mada jeta bukubuk omtwi kok rok saka. Obo thik ya. Tamo hingkha khe chini bubagra bo hani chwng bono manio, bini guideline bai, bini nirdeshona bai tini se porjonto chwng choli tongo. Bubagra bai ang sob somoi no contact o no tongo. Sob somoi no bo ano phone khaio. Contact chwng khoroksa tai khoroksa ni bisingo chini sob somoi no sangathanik romdi ba bibhinno kono twi chwng kok salai tongo. Miya bo bo bai bibhinno chwng kono twi bono call khai chwng kok salaikha. Khe sutrang Reboti Babu je bubagra no sao je bo oroni tongla kharwi thanai rajniti ni president ni ko chairman ni pod yakarwi bo tabuk thang tongkha. Actually chini je songbidhan oro bo nukha na jara wngkha sara hasteni borok no nukha na chini je constitution slamjakmani party ni Tipra Mothani aro o chairman tongnani kunu wngkha jaga kwrwi. Aboni bagwi chini president ni under twi kheno chwng kok khaikha. Bubagra ni nirdesh bai no chini party cholinai ebong thinango bo bini uansukmani nono oro phwnangjaknai. Oro bo chairman ni nokhor thangkha, hoito agami nirbachono je 2024 ni parliament nirbachono Maharaj Tripura o tongla kharwi thanai. Omoro ekdom meaningless kok, ekdom jotoni wngkha mani. Omono ang condemn khaio. Tei kaisa ang challenge ri sai mano. Agami 2023 o Reboti Babu bai kebo Tipra Mothani challenge khainani moton kunu wngkha nanglak. Reboti Babu chwng singko khainai Tipra Motha challenge khlainai chwng Purbo Tripura o omo confirm chwng khainai. Tobe Reboti Babu a somoyo aro todo tongno a challenge o bwsai da mano abole kisu chini doubt wng tongo tabukno. Khe sutrang ang Reboti Babuno sanani naio, nijini no, nijini sakni no naidi, nini politics no nwng naidi, kunu personal attack khlai khe bono nwng kok samani, omorokno mwthak kangkhe no chao, tamni hwnkhe khe chwng omono naiya je chini Tiprasa bai Tiprasa, chwng nijerang bising walaiwi chini je manthai sanmani chobao kaisa kebengmung achai tongthung, buini dophani bororok oro yasi surthung, omo chwng naiya. Sir, hwnkhe bo je samani kaisa kok, Tipra Motha, TTAADC ni haphungo tongsuk jora twi je fund sufficient khe rohoya hinwi je bo samani, abo tei kunu sana da muchung? Actually, a dino ang saka je chini TTAADC o rang to rohormani chwng norok sai mano, 500 sema ko je 516 koti je rohormani. Hingke aboni bisingo chini prai nini 616 koti rohormani, aboni bisingo 580 koti moton no chini beton tai pension rithini thangpaio. Khe je baki je rang tongmani. Hingke ang je aro je samani hingke kaisa kusu jeta chini TTAADC ni je samung khai tongmani, aro engineer rok kisu jagao samung khai, mane kharwi khaiya, complete khaiya. Aro nini EM, MDC ba CM ni kunu aro dus kwrwi. Tamni hingke khe abo engineer rok se. Khe borok je officially khamung time joto jaga cover ri maya. Hingke ang nije bo thangwi nugwi kha aro engineer no ang nije bo phone khaikha, engineer rok phone romya. Omtwi ekta jaga. O kokno bo ang clear khe sai rikha. Sutrang oro ADC haphangno dus khalainani bangmani omtwi kwrwi je Reboti Babu saka, je Ranjit saka omtwi omtwi wngko khaiya. Ba kam wngko ya rang central government, state government rang rohoka, onek 900, aro 900 ni kok saya ble, aro 900 ni kun kok sajakya, aro kam je implement khaitini engineer rok je phor khaiya wng tongmani, o kok no se ang romwi tisao. Ebong omo no wng tongkha, ebong bubagra bo thik hin saka, je nwng je tabuk samung je bibhinno jagao wng tongmani samung, mane timely je complete wngya mani o kokno se wngko mane nwng thik babe saka hinwi bubagra bo saka. Hingke Reboti Tripura je Maharaja no naituka nono adino panel system ni kok no twi kok silchai samani. Purbo asano Maharaja bachai hwnkhai bo bachai mai fail wngnai. Tei kwbangma amo hai kwbang sustwi kok achaiwi tongo je Tipra Motha BJP ni bisingo understanding tongmani bagwi Reboti Tripura MP o kok sai tongo. Abo hai khe kwbangma Tipra Mothani neta leader rokno BJP rok attack khai tongo, BJP o tlanani bagwi. Ebong tabuk abo hai position, abo hai je wngwi tongmani bo, aboni bagwino bo o kok sai tongo. Aboni phirokmung bahai no. Actually, chwng to kono rajnitik dol bai, Tipra Motha ba chini bubagra kono rajnitik dol bai chwng kok saya. Chwng Government of India bai chini kok sao. Kisu din age ang niji bo bubagra loge so chini je TTAADC ni CM, chairman no khobwi EM, tai ebong Tipra Motha ni chini joto ni leader, je top level ni jemon chini president BK Rangkhol, Maharaja, chini MLA, chini LOP, chwng joto no thang saka, Amit Shah bai meeting ba ang niji bo tongo. Chini wngko tamni kamo Himanta Biswa Sarma bai kok salai phuru ang nije tongo. Chwng chini manthai no twi je demand khlaimani, obono twi se chini chwng ekdom thik ekta agenda o chwng kok sao, aboni phatar chwng kok saya. Tabuk bo sai tongo bubagra. Miya bo bo kok salaikha. Ang sai mano, miya bo kok saka. Tamo hwnkhe chwng chini manthai no chwng yakar glak. Joto din poito chini manthai maya, toto din poito chwng kuno wngko tongla. Chwng nai naidi Bidhan Sabha bisingo chwng Greater Tipraland ni kokno tisaka. Chini party plenary bo chwng Greater Tipraland ni kokno tisaka. Dosram Chomoni chini wngko Jono Sabha o bo chwng Greater Tipraland ni kok saka. Khe oro je chwng BJP bai jodi chini understanding tongkha khe, chwng to tabuk borokni wngko tongla khum ble. Khe ba chwng montri sabha thangma kha, bo montri sabha chwngno khwnano wngko phaidi sai tong de. Ar Purbo Tripura o sabo bwchanai bwchai abo Reboti Tripura thik khai glak. Chini Tipra Motha chwngno thik khainai, party ni highest body thik khainai, ebong chwng challenge ri sao. Chwng challenge ri sao, Purbo Tripura, Tipra Motha bwchanai. Obo confirm. Chwng challenge ri sao. Borok jodi sahos tongkhe bwsa thun. Field o se moidano se lorai wnglainai ble, gupon wnglai glak. Matha se lorai wnglainai, vote rimani result ni pore no sai mannai, sabo kwplai wngkha wngya. Bini khe saka thangnai 12 tarikh o Greater Tipraland ni kok assembly o tisakha. Tisamani yagulo, erpore norokni Greater Tipraland ni area puila khe samani Bangladesh no khobwi, Assam no khobwi. Norokni Greater Tipraland ni Tipra Mothani je core demand Greater Tipraland, a demand area bwswk jora twi abono thik khaidi. Abo khe kok rokbo karaikha. Hingkhe tabuk Greater Tipraland sanwi ADC haphango phaikha. Assembly bo 13 jona MLA wngkha, kintu haiphano tabuk Greater Tipraland je borokni core ideology je tongmani, abo sokogwi tabuk puila khe puila jati ulo party, erpore khe Greater Tipraland, erpore khe constitutional solution, erpore khe Roman script. Abo hai khe kwbangma dabino twi public rokno convert khaiwi borokni main naharmungo thangwi tongo, kintu public rokno ni main hingkha khe Greater Tipraland phunugwi bisingo borokni abo hai khe khlainai nai tongo. Jora phai khe sanai, abo hai khe kwbangma BJP leader, nwng je thaising samani MP Reboti, abo hai rok kwbangma field o prochar khai tongo. Abo hai no nwng phirokmung bahai Mothani hwnwi. Actually, constitutional solution no chini nango. Nwng Greater Tipraland phano to abo Bharatni Songbidhan ni Article 233 nwng ma khlainai. Hingkhe nwng Songbidhan ni ko tei somadhan jodi nai tong khe to nwng Article 233 ma khainai. Greater Tipraland to nwng ahaino Greater Tipraland hinwi Bharatni Songbidhan no swijak kwrwi ble. Abo Article 233 o tongo. Tei jara bujinai borok se bujimani kok. Roman script. Abo bo to Greater Tipraland ni bisingo tong ble. Abo chini kok, chwng o hani bwsa. Chini bukhugo toniwi se chwng bwswk bosor ma tongkha, recognize khainani. Aboni bagwi choba ma khlaikha chwng. Tarpore bini script no twi tini swk poito chwng lorai khailai ma tongkha. Hingkhe kai tabuk ani kok wngkha chwng Roman script dabi khai kai to Greater Tipraland chwng kutulwi thangkha hinya ko ble. Chini interlocutor ni kok phaikha. Interlocutor ni kok ang nije se tin bar bo bai bibhinno somoyo meeting o kok salaikha. Oro bo ang nije bo phone bai kok salaikha. Ha, Hinkhe khe oro tei interlocutor ni koya chini wngkoi tongo Tripura phaino je interlocutor bai kok sana nangnai abo bo kok ya. Baire phano saiman le na chwng oro mela khlaiwi chwng interlocutor tubkha, chwng joto tabuk kok salainai abo to kok ya bwle. Interlocutor bai already kok sajagwi tongo. Chini jeta nangmani abo jotono Maharaja khlai tongo, bo kok sai tongo ebong khlai tongo. Chwng khub datino chini hasteo, chini dophani bagwi jeta chwng constitutional solution je san tongmani, omo datino wngwi thangwi mano, possibility tongo. Hwnkhe chwng jodi Government of India bai Tipra Motha jodi accord wngwi thangkha hwnkhe kai, wng thangmani yagulo BJP ni tamo wngnai, IPFT ni hal tamo wngnai? Tini Bidhan Sabha no nijeni khwna Shukla Charan Noatia. Bo saka CPM ni jagani kok bai jala baisa borok Tipraland ma sano hinwi. Clear bokhok ni ma nokhor kana ble. Ha? Bo to ma nokhor ka bini bokhok ni khe to clear wngwi thangkha. Bo khoroksa tabuk party ni BJP ni, BJP ni IPFT ni bo montri. Bini party o bo ekta position kaham o tongo. Bo bahai khe BJP ni joining program o bo bahai khe flag romwi aro wngkha thaikha. Bini party ni adorsho boro tongkha. Bini byaktigoto adorsho boro tongkha. Ano sadi bo saton abo clear khe saton. Kintu Tipra Motha to kunu party no wngkha joining program kunu party ni flag tai wngkha yakho. Chini kunu party ni neta, chini tabuk pete MLA, kunu CPM, kunu BJP, kunu Congress ni party officer tabuk porjonto chwng thangya kho. Habuya pa ang jebo habuya. Khe sutorang omo jeta borok je sana naimani omo kha borokno thokaiwi, tatal sawi, convert khlaiwi wngnani. Boni rajniti kunu kwrwi. Jonojati Morcha jodi borok sahos tongkhe khaituna ba. Tamo saka paper o, abo bongni no wngkha kaisa rashtra jontro ni wngkha ekta no wngkha. Eko Tipra Motha ni MLA rok paanch soi jona BJP join khainai. 2.5 bosor jabot ADC ni MDC rok no tei BJP join khainai, sorkar bai sinai, onek kisu saka. Kintu tini se poito tong kha. Party o bibhinno motadorsho ni borok phai mano, tongwi mano. Oro Tipra Motha wngmani CPM ni bo phaikha, IPFT ni bo phaikha, BJP bo yakhar khainai kwbangma borok ni bibhinno mot tong mano. Party o abo alochona wngwi mano. Tai bole to party to tabuk se pindi khe yakhar yakhar INPT ni bo phaikha aro. Hingkhe khe oro to motadorshogoto wngkha to chwng pathokko to kwrwi khuble. Kintu bini bwkhani kok se alada wngwi mano. Kintu chini party ni bisingo chwng bwkha pherlaimani, omtwi da kwrwi kho. Sodagar Koloi ni kokno nang sawano, Sodagar Koloi bai ang kok saka. Ang bono saka nwng bubagra bai thangwi malai di, bo malaikha. Malaikha onek borok. Ar jeta kisu kisu jeta ang saka, obo to clear wngkha tabuk. Maharaj abo saka ano, bo thanks rikha ano, nwng omo sama bai khub kaham wngkha hinwi. Onek kisu chini jeta wngkong tongmani tabuk abo srai srai thangwi kha, poriskar. Kai sutura nini nijini party no nwng naidi. Ang BJP ni jara Jonojati Morcha ni neta teta rok tongo. Bongni party ni somporke ba wngkoni bepar ang sana naiya. Byaktigoto bai bo ang kebono wngkono naiya. Attack khainani naiya. Sana thangkhe onek tongo. Reboti Babu ni onek kisu tongo. CPM ni somoyo bini onek kisu tongo Gondasora o. Bo to kormochari Sormonoi committee ni member tongmani. Hinkhe a somoyo bini byaktigoto bhabe bo ang onek kisu sanani khe tongo ani thani. Mung mang joto tongo, bini onek kisu allegation bini sakao tongo. Hinkhe omorok to sawi rajnitik phaida manglak. Omtwi khai byaktigoto attack khaiwi kunu rajnitik phaida manglak. Bo bubagrano wngkha attack khlai, personal attack khai, bini tamo rajnitik wngkha phaida wngkha ba? Tamo wngkha nwng ano sadi. Chwng ekdom fact saimano IPFT ni joining program o sikang Belsara je wngmani. Omo tamo khaikha borokno saka nongni wngkha card, APL card no BPL khainani phaibai di hinwi nungkha BSC chairman. Hinkhe aro kisu borok thangkha. Hinkhe abo bo maximum no agi jara IPFT khai tongnai, tabuk Tipra Motha no abono twlangkha, abo khaibai khe kheno flag ri borokno koyekjon no riwi borok saka oro amose poribar ni mwtwi khai surrender khai khe hinwi. Ang khobor lakha, Monaisora o, aro je chini chairman tongnai, tei chini party ni borok khobor lakha. Omo kaisa drama choli tongo. Tobe mo bisi din tong kokla khub dati no pai thangana, norok nugana je Tiprasa rokni je kolom twi chwng je sirok khok tonglaimani bubagrani twiphang bai. Omo khub bisi legla taratari no chwng bwthai manani hinwi ani khai poito tongo. Hinwi tabuk Sukla Charan Noatia khe tabuk je montri tongnai. Bo to 25 bochor CPM bai sason khaijakmani bagwi se Greater Tipraland sano hinwi je thasing samani. Hinkhe bo oko bo sakha je Tipraland to chwng ADC area chini demarcation khaijak twi chwng sano clear stand Tipraland ni je borokni je demand. Je tabuk Greater Tipraland ni norokni je demarcation ba norokni stand point clear khaidi hinwi je bo tabuk bo misil meeting rogo sai tongo. Aboni norokni Tipra Mothani je Greater Tipraland ni jeta demarcation jeta mark khaijak area, abo buphuru norok declare khlaijaknai? Omo chwng onek bar saka je Bangladesh, Chittagong, nini Khagrasori, yango Kumilla, yango nini tamni kamo, Sylhet ni kisu ongsono nawi, nini gorokno Habiganj no nawi je Greater Tipraland khainai hinwi. Omo wngkha agi o chini rajani amolo kaisa o elaka Tiprasani, chini Bubagrani sasono tongmani. Jerokom Kumilla o tabuk Tipra Bazar tongkho. Aro nini wngkha Lalmai tongo, Kutbari tongo Tiprasa, Chandpur o tongo chini Tiprasa soto soto. Khagrasori tongo, Bandarban o tongo, Rangamati tongo, Habiganj district o tongo, tarpore hingkha khe nini Srimongol o tongo, abo wngkha nini wngkha o. Hingkhe khe omtwi kwbangma jaga chini wngkha tongo. Onek borok saka abo chini bukhuktwi ba chini kuno ekta document se chwng riwi saya ko jamtwi jaga twi. Chini Greater Tipraland hingkha khe Bubagra chwngno srai srai khe saka, bo nije bo onek bar saka. Tabukni je ADC tongmani ebong ADC ni phatani je Tiprasa para tongmani, abono khobwino chwng kaisa Greater Tipraland khainani bagwi chwng choba khlai tongo. Mane tabuk je ADC je demarcation khaijak, aboni phataro bo kwbangma para tongo, jemon Dega Chowdhury, omtwi hai para rok kwbangma tongo. Khowai o bo kwbangma para tongo, jemon Upendra Nagar Gaon Sabha o Poddobil ni ekta ongso, abo prai Tiprasa kami para, abo tabuk nini general o kwlaijak. Jemon Gorango Tila Khowai ni, abo bo onek kwbangma para, Tiprasa para, abo general o kwlaijak. Khe omtwi Tiprasa para rokno khobwi no chwng kaisa Greater Tipraland chwng wngnani. Obo wngkha chwng je chini je dabi no, je o Kumila pho, o wngkok pho, Chittagong pho, nini Habiganj pho, omtwi khe sawi borokno puzzle khlainani naio, ebong borokno bibranto khaiwi o chini je main je target no borokno oroi poroi khlainani bagwi abo kaisa sorojontro. Sorojontroni bagwi se borok kok sai tongo. Chwng to bar bar saka. Hingkhe ang tabuk sanai je, nini chini minister, wngkha Sukla Charan Noatia no, tabuk to bo srai srai wngmano nongni madhyome bo khwnamano. Khe omono chini target bo, ebong chwng ja kisu khaibo, aboni ang no chwng khlainai, omo chini target tongo. Hingkhe tabuk aboni je related lai thangjak salkisa swkang Maharaja sabo saka, Voice of bisingtwi saka je Tripura hasteni ADC area no karwi general area o je 36 village tongmani, a village no khobwi se Greater Tipraland wngnai ba constitutional solution sanwi tongo hwnkhe, a je 36 village committee, ADC ni phataro general je tongnai rok, abo bo bo village committee khlai khobjak? Obo to tabuk no ang list to ri manglak, tobe omtwi sinthani list tongo. Itimodhye no chini 22 ta, 33 ta je ADC bai related, omo to chwng ADC ni thani ko state government ni thani chwng ko rikha. Aboni pore kisu kisu convert wng thangkha ADC no ri rikha. Abo soita village wngkha bo block ni under o. Jemon Belbari block ni under o kwbangma tongo. Hingkhe aborokno dai rikha. Kintu abo rohorphano implement tabuk state government khlaiya. Mane borokno a village no nini Belbari block o ri rohorkha, kintu bini je rang, o block o je bisini je rang, bini rega ni wngthun ba bibhinno samungni rang wngthun, abo o Belbari BC rogo rohorjakya. Ba amtwi kisu related tongo nini Mohanpur ni jemon kisu tongo, abo jemon Lefunga phaina nango. Hingkhe oborokno borok tabuk rang rohorya. Abo state government se thwngwi tongo. Kintu jodi implement khaina thangkha hingkhe khai abo bokhorokno success wngwi thangkha. Hingkhe tabuk nwng abo je thasing related no je Old Kalibari je block o tongnai, mane o tongnai rok, borok nini Bardhaman Thakur wngthung, ayang nini wngthung, abo Belbari block, hai khe ba Jampuijala block o borok a village rok habwi thangkha. Habwi thangmani yagulo borok aphuru omo hai kheno aswk kheno tongthokha je ADC ha chwng mankha hinwi nai kwbangma news rok bo abo hai wngkha. Abo swk bai se ADC ha chwng mankha, chini ha chwng mankha hinwi prochar wngwi tongo hwnkhe real borokni a jagani jonogon bwswk jora tei facilities wngkha na, ebong bwswk family Jampuijala block bai Belbari block hapkha. Abo calculation bwswk twi report tong nang? Tabuk swk porjonto khe 33 ta VC, 33 ta VC chini calculation o khe borokno wngkha khai rohorjakha, kintu thachingno ang nokno sakha, rohorjak phano borok tabuk Belbari ni block ni under o no, kintu bongni rang no tabuk rohorjakya aro. Bongni je manthai tongmani, jemon bibhinno nini rega ni samung ni, ba tabuk nini oinno fishery rok ni, ba nini omtwi ARDD ni kwbangma jeta scheme rok, aborok khai kintu o block o rohorjakya bongni mungwi tabuk bo. Kabo department o borok bibhinno phunugwi oro ya oro, oro ya oro nanan tan phunugwi rohorjakya. Kintu already a department ni ko je village 33 ta no ri rohorjakha. Omo khe chwng clear. Hingkhe kai tabuk je somosto village general o tongo, ADC ma habya kho. Hingkhe kai a general ni bororok, borok chini TTADC o CM ni thani borok dorkhasto ma khainai je chwng mo hapnani muchungo ADC elaka o. Hingkhe kai abo joto list khai paimani pore chwng state government ni thani abar taisa proposal rohornai je o je para no omono ADC village o dathun. Hingkhe aro revenue circle bibhinno moja rok ni proshno phaio. Hingkhe abo bibhinno inquiry ni bo proshno tongo, SDM ni office no hoite. Hingkhe abo nini tabuk GP o kwlai tongwi kha, hingkhe abono khakna nangnai. Hingkhe aro bwswk family tong, hingkhe abono o family no transfer khaina hingkhe jeta procedure tongmani omono maintain khai phaina khe kisa leo. Hingkhe chwng jodi tabuk Government of India bai Tipra Mothani Bubagrani twiphang jodi agreement wngwi thangkha hingkhe kai omo aswk problem phaiya hinwi ang kha khlaio. Sir. Hingkhe tabuk lai thangjak sal swkang Tulasikok block o bo deputation rwlaikha. Kwbangma public, am jonota rok borokni manthai block o no hwnwi nai kwbangma andolon khaikha, jordar andolon wngkha. Gate rok bo swbai laikha hinwi chwng media rogo nugo. Tini bo Hejamara block gate swbai laikha hinwi chwng chini koktwma news ni bisingtwi nugwi tongo. Hingkhe ah jaga khe abo hai je bonchito wngwi tongnai rok, amo hai je jonogon bonchito wngwi tongnai rok, kebo keba Tiprasa phano GP khopjagwi tongkha. Abo hai rok no tabuk je norok je block o deputation rwi tonglaio, gate swbailai manthai sanlai tongo. Abo khe a manthai rokno block deputation rwma jaga o borok ni a memorandum o nongni a uko point rok to tong. Actually, bibhinno block o to bibhinno dabi no twi ri tongo. Hingkhe kai prothom hingkhe kai omo dabi nwng je GP tongnai, nwng VC o phainani, mane gram panchayat ni nwng village committee o phainani hingkhe kai je para rok ni borok rok, luku rok phainani muchungo, bini ration card number nangnai, bini family ni bwswk jona tong, aboni wngkha rina nangnai, aborok riwi akowi nwng chini TTADC o apply ma khainai. Hingkhe kai abo TTADC ni officially abo state government ni thani thanai. Kai state government ni thani thangmani pore khaino abo approve wngkha hingkhe kai borok chini ADC village o borok habwi mannai ta. Hingkhe kai tabuk demand ni kok ba manthai ni kok. Hingkhe block o tabuk thwngwi tongo. Onek somoi borok sao VC election o non elected wngkha, kuno wngkha kwrwi. Obotwi hinwi thwngwi tongo. Hingkhe khe kisu kisu jaga BSC bo to chongjak ya, elected ya. Khe tini omo twi ang nije bo DM office rogo salaikha, khe borok tabuk khai abono consider khaikha je kisu kisu jaga praino consider khai borok chini VC chairman nokni. Ontoto ang buini wngkha nini saimaya, ani Poddobil wngkha o block ni under o tabuk ontoto kisu kisu jeta scheme chini BSC, chini VC chairman nokni je recommended khaijak aborokno no rio. Kaisa kuisu BJP IPFT rokni wngkha bo thango wngwi hinmaya, tobe maximum chini je VC chairman, vice chairman, member rok, ward member rok jeta rohormani omono no selection no bo beneficiary selection no khopjagwi tongmani nuk tongkha. Sir, kuno objection kwrwi hwnkhe, nini Facebook page o nukmani nwng kaisa objection tukha. Kwcham ex CM Manik Sarkar tabukbo opposition leader ni quarter yakarya kho hwnwi. Ayang Kerala ni khoroksa ojma khai kaisa damni malkhung paima bai se party ni joto post yakarwi ma rwkha hwnwi. Obono rwgwi sir nwng tamo sanani muchung clear? Actually, bo ekjon prakton chief minister, ba agi leader of opposition wngwi bono nwng quarter nani ani kono apotti kwrwi. Kintu bo je type ni quarter tabuk bono rijak kha, bini position o bo a type ni quarter no bo manwi maya, bo manwi maya abo. Khe abono ani objection. Nwng bono quarter ridi, jemon Sachindra Lal Singh ni bihik no rikha, ani apotti kwrwi, tei onno ridi. Se temni no Dosra Deb ni family ni borok tongkho, bono bo ridi, bini bwsarok no phano ridi. Kintu sudu nwng Manik Sarkar no simi tang provide khaina ba, tang Sachindra Lal ni simi khaina ba. Onyanno jara minister tangno kono ridi no kota. Kintu Manik Sarkar ni birudde ani objection khe mono bo tabuk MLA bo ya, opposition leader bo ya. Bo agi kwchang mane ex CM wngkha, ex LOP wngkha. Kintu bono je type ni quarter nani, bono urdhwe four type quarter ri mano. Othoba three type ni quarter se bo manani bini wngkha bo. Criteria o abo wngkha. Kintu bono je tabuk je wngkha quarter rijak tongkha, bo abo manwi maya. Bo abo kunu dino manwi maya, abo khe ang challenge no bono sai mano, abo riya. Jodi chief minister oino kunu karone bo bai link wngwi ba bono personal kunu wngkha somporko tongwi jodi khai tongkha hingkhe khai abo to bongni bepar, tobe chwng omoni protibad le khainai. Kisa tei kaisa kok, Manik Sarkar ni kok je khe tabuk sorkar ni yakai thangmani phano opposition party yakai thangmani ulo phano bo tabuk government ni joto facility man tong hwnwi. Hingkhe abono tei norok kunu financial rogo kok tei sanai da. Mane amtwi hai ain rok to de tong je montri kwchang wngmani yago phano amtwi hai government ni facility mannani. Ang nono to saka amtwi facility to mannani kok ya aswk wngkha nani. Ang to nono thasingo no saka clear khaiwi je Manik Sarkar ni beparo. Eka omo to bono ri simaya. Khe tabuk government ri tongkha bo, bo tikhe rikha abo tong konai no. Khe o bisino chwng salaiwi agam dino khe ang assembly bo question rikha. Question joma rimani abo disallow wng thangkha. Ang omono question rikha. Eko wngkha bo ta Tripura Bidhan Sabha tisanai hinwi. Khe abo borok disallow khai rikha. Khe aboni bagwi ang tisai manliya. Haiphano next o taisa abono oinano kaida khai tisanani bagwi ang chaithoknai je bono bahai khe ri mankha. Hingkhe khe omono twi chwng chini jara MLA chini borom gwnang LOP bo tongo, LOP bai salainai, omone chwng tamo khlaima, ebong chini bisingo meeting wngmani pore chwng ekta decide khainai je tamo khaima maya ta. Sir, ani swngmung khe hai se, mane quarter na kwrwi tei mahai nogo nokni manwi khwnwi joto kichu facility man tongma a kokno se swngmani kha hwnkhe. Na, abo to bo manwi maya ble, abo to bono ri maya ang Amtwi rok mani khwnamani nok. Abo to bono ri si maya bo, bono quarter ri mano. Ba quarter ai furniture kwcham rok tongkha bo bebak use khai mano. Kintu bono je facility ri tongkha, obo to ekjon cabinet minister, pore deputy CM ni jeta wngkha o quarter bo tabuk tongkha ekta opposition leader ni, kar to opposition leader se tongnani kok. Bo to cabinet rank ni wngkha bo tabuk nai wngkha mojada nai choli tongkha. Obo maya bo. Obo aino bo bono abo wngkha khaiya, recognize khaigala, hwnwi ang kha kwrwi. Sir, thangnai budget season ni odhibeson no, je budget pesh khaijakha mananiyo finance minister bai, miya 19 tarik, kaisa BJP party ni bwkhaktwi analysis khaijakha, short briefing o borom gwnang agriculture minister Ratan Lal Nath obono sanai naikha, ek kothai bai swkangni slai tabuk se teibo besi khaiwi, o hani bwsarokni hamkraini bagwi budget bari rijago hwnwi. Bo ah jaga phunukha prai 40%. Tabukni o budget o Tiprasarokni hamkraini kokno sakha. Sir, nwng obono bwswk jora twi satisfied or not satisfied? Bidhan Sabha o jokhon te wngkoni finance ni je budget ni wngko o ang ani boktobyo norok khnakha. Ang sakha chwng 68% chini chwng ADC elaka, aro prai 35% ni upor chini jonosongkha tongo. Se ang chwng demand tisakha chini jotto Tipra Motha ni MLA demand tisakha chwngno chini bhougolik obosthan no naiwi ebong jonosongkha nai chwngno 35% total budget ridi hinwi. Kintu budget to ADC o bwswk rikha 2.7 se, 2.7% se rijago. Semani sai taklai 30 koti se bario. Seman 619 koti taklai 654 koti taka ta bwswk bwswk taklai. Hingkhe kai norok chinta khanai te 30 koti taka bai tam kam khai mannai. Tini lamani 5 koti taka rikha. Chini aro 1182 kilometer lama tongo. 1 kilometer metalling carpeting khainani thangkhe 1 koti taka thango. 5 koti o joto 5 kilometer se chwng kok khai mano. Khe tei baki lama khe tamo wngnai? Tamo wngnai? Hingkhe nwng je 40%, mwswk percent Tiprasa ni hinkha, omo khe rajnoitik phaida Tiprasa rokno bongni dolo tongnai no phano hindi, no phano hindi. Chwng to chini kokno srai srai khe sakha. Khe bong borokno borok khai narwknani bagwi, bongni dolo je Tiprasa tongnai rokno bwkha mothonwi narwknani bagwi se borok o kok sai tongo. Bo kagoj potro phunuk tongo. Budget no norok nijino nukha. Bo ADC no riri khale tamo osubida tongba? ADC elaka o to obo khai maya borok. Aro to nini block khainani kok, aro to sub zonal se khainani kok. Tangwi riya. Tini tangwi chini 12,000 ni upor post vacant tongo ADC o. Borok tang deputation kormochari rohorwi chwngno aro recruit khlainani borok sek riya wng tong. Khe omo wngkha borokni rajnoitik chal, Tiprasa rokno oroi poroi khlaiwi main je chini target Bubagra twiphangbo je Greater Tipraland, o dabi santino chini khorangno mwrwi mwrwi khaiwi mechenwi rinani da mano, obo se borok chaitogwi tongo, tobe manglak bwskangni salo no choba kheno norok nuknai je tamo khlaima chwng Tiprasa rok thansa tongkha hwnkhe. Sir, ani kaisa swngmung. BJP ni MLA Rampada Jamatia, bo je kok tisai tongmani, Tripura haste o je Christian tongnai rok, borokno